Rong Dolamara along. Lasi labangso Winter Talent Show along neli pusitame ijirjirni alun nangparju ikji aphan nangchetongdun ikpo nanglitum angbong. Lasi nanglitum kadokave pusitame chingrumpet pen alir acham kipidunji aphan neli choningri iklo nanglitum kadokave aphan ta chetongdun ikji aphan. Lasi labangso arni kadokave ta chetong iklonang. Kardom. Oh, nelitum lapuson lo kedamtang 2018 aningkan pen nelitum la Sabura Ingti Arong Uhi Kimi Youth pu nelitum 2008 aningkan pen senglo, bonta laso aningkan pen nelitum chingvai chingsaisi, youth amen chingvaisi, nelitum ta sona dance competition, fashion show, lapen singing competition, lahai chubipon nang pu nelitum chingvai ponsi, nelitum Sabura Ingti Arong youth atum chingvai ponsi pathik pon. Lapen pining an ke abangke ningkan throk an plenglo. Pining an abangke kedamtang 2018 pen cheng ponsi non an 2018 an 2023 an ke, 23 mane non 24 1 January aningve abangsi nelitum pajun po lapen ke nelitum ningkan throk choklo.